Курбуһах нэһилиэгин бары олохтоохторун, үлэ коллективтарын, үлэ саас эйэ бырааһынньыгынан ыам ыйын маҥнайгы күнүнэн олохтоох бэйэни салайыныы идэлээх сойуустарын үлэһиттэрин аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Нэһилиэк дьаһалтатын үлэтин сүрүн сыала экономиканы бөҕөргөтөн, производствоны сайыннаран, дьон олоҕун уйгутун үрдэтиини ситиһэргэ туһаайыллар. Курбуһах нэһилиэгэ олохтоох бэйэни салайыныы дьаһалтата бу сылларга маннык сүрүн соруктары туруорунан үлэлээн кэллэ. Олохтоох салайыныы устаабыгар уонна нормативнай-правовой докуменнарыгар олоҕуран федеральнай, республиканскай уонна муниципальнай таһымнар иккардыларыгар барар экономическай, политическай, сүрүн стратегическай суолталаах туһаайыыларын кытта көдьүүстээх үлэни тэрийэн дьиҥ олоххо киллэрии. Тыа сирин тупсарыыга, тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын туттарыыга, производство сайдыытыгар былааннаах үлэни ыытыы. Үөрэх уонна доруобуйа харыстабылын, культура, дьиэ тутуутун социальнай объектар тутуллалларын ситиһии. Российскай Федерацияҕа Саха Республикатыгар улууска биллэриллибит сылларга аналлаах тэрээһиннэри ыытыы, былааннаах үлэни тэрийии. Курбуһах нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатыгар анал дуоһунаска биэс үлэһит үлэлиир. Ону таһынан гражданскай правовой дуогабарынан уопсайа 9 киһи үлэлииллэр. Социальнай тыа хаһаайыстыбатын сир уонна имущественнай баай-дуол управлениеларын специалистара дьаһалтаны кытта тэҥинэн үлэлииллэр. Кииннэммит булгахтерия түөрт булгахтера суот-учуот үлэтин тэрийэллэр. Барыгытыгар таһаарыылаах үлэни, доруобуйаны, чэгиэн туругу баҕарабыт.